jüjang. Jisu, revival la rangcheh, revival la rangcheh, ihrü yang müdhejang Jisu, revival la rangcheh nguchi chacha roso. Amünyi mütse nyipehjang ihrü yolanü. Chünye ihrü chahnü amnü zinza müyojang. Jisu, revival la rangcheh, revival la rangcheh, ihrü yang müdhejang Jisu, revival la rangcheh nguchi chacha roso. Ihrünü müro pakyotri apüm changpehjang. Nü chalong lang lichehnung salam long rükalo. Jisu, revival la rangcheh, revival la rangcheh, ihrü yang müdhejang Jisu, revival la rangcheh nguchi chacha roso. Alimih achehchocho arangcheh kochehnung. Lungi liba apalonung nünü ihrü tro. Jisu, revival la rangcheh, revival la rangcheh, ihrü yang müdhejang Jisu, revival la rangcheh nguchi chacha roso. Tsingrangba khyang anengse ko adi shia mülajüre. Hiba anyi zelang yutsirü khütoi, Abüdongba Jisu Khrista yuse nyinung shulüm, palu kula, dangkhidangnangnü, nyiyaro, nührü apüm yang, Khrista la amüi salam, hi müchire. Ihsa apümnü müdhe, hiba hapta ayung, Youth Block Christian Home Week, anyi zelang, dangkhidangnangba bekhyah. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu changdanung, ihsa lümdrümba, Abüdongba chahnü amüwa ngunung, dangkhidangnangnü, yare, shomülang, Tsingrangba yu khüdu, bekhyah khikya kyonü nyichoko, ihsanü, hiba shibülung, kukhi dangkhidangnang, changkanü ronung, langnünung shulüm, cho liba azengtacho khüdu, hila, ahi azengtacho lanü khüdu, asi azengtacho lanü khüdu. Ihnü hiroh-i khinyere, nengsekhi kureba khüdu, arüh 15, Psalms number 91, verse 15. Arühnü ih tside, ihnü arüh te lalingnung, arüh thsamütsala lide, ih arüh te linung, ihnü arüh ichonung ko dhichinung. Asi azengtacho lanü, Ibrirü akhi 10, Ibrirü akhi 10, arüh 22. Hebrew chapter 10, verse 22. Hütsüeko ihsanü lasih apümnü ko yuti khu thsame lümba lanü, müsachehba lasih ko kih amüsingnü, mütsacho afü zeh Tsingrangba shenthen wünung. Kih amüsingnü, mütsacho afü zeh Tsingrangba shenthen wünung. Abüdongba yu, yuchirü alaa müwajüng. Hiba Bible anyüla jakehba Abüdongba shenthen wünung, ako Abüdongba shenthen wüba tsü tu biba wünung, tu mübiba wünung, bekhyah khikya kyonü, ihsanü nyichonung, mükapnung, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü nengsere, ihrü nyüba müipi khyang, ihrünü khodesü müshiro dhingchoba, chonu asi, hiba kang khikeh müwajükhong. Hiba chonu ayung, yutsirüti wüli rolide, nü achomangnü langnang, tsürü phamüling apüm lanü khümcho yobajüng, Khristarü khümki pohki, kukhiti apüm, nünü müwajünü, nü amüila, lüpcho nguchi akoh ngu wünung, nünü trong ko rükong. Nü yu khüdu nyichonung, nünü ihrü lasih king khangdujüng, amnünü ba tsü ihrü kho dhingba sure chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Bekhyah apüm la, Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa müsa lisohnung tsichoe, tunüo Tsingrangba-nü, ih amüsa hütsüeko nührüsü müsa ling, ako yonü lile. Müsa linung nengdang, tuturü nguchinung atsata, khode ihsanü, azengtacho yangthsaba David-nü thrachoba, nengsekhi thanyangba khüdu yangkhi mülarünang, David-nü hita yo lile. Ihnü amünyi shita ko, ako hütsünü ih ako müngure. Ihnü nguchimecho thsamecho ihnü müdhele, ako hütsüku nü yanglih mühechisohre. Ih ita milanü, amünyi lanü hicho, ako amünyi la li ih nü müsuchoe. Hütsüeko ih khyang mülang pehjüng, ite yanglih lüm, ako dangkhidangnangchoba, ihsanü lede khire ko yuchire. Abüdongba Jisu Khrista amünyi thsa ronungba. Abüdongba Jisu Khrista yang wünungba tsü. Müchong khüdi hiroh-i amünyi la du linü wünungba mükohnung. Abüdongba Jisu Khrista shirünungba tsü. Müsache ade Bible la yocho kyo. Kih amüsingnü mütsacho kyo. Ihsa kang apüm müsache. Abüdongba Jisu Khrista khehla, biyo jüba, ninglangrü jingkhi, atsa athu khyaba, Abüdongba shirünung chahku, mümüsaba akangnü Khrista shirünung mükoh. Hütsünü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi limih la lide, atüzülang papa papa, kulang würü thsadila, nye khüdu, thsadi jingkhi, mükhyaba ro pümcho tsü. Khüdubinü, mütichi, yapo, tuepü, amüsa thsadila, kulang würü thsadila, jingkhi mükhyaba ro pümroba, ibechoba, ihsanü atüzü bichi yocho, lede yuchirore. Abüdongbarü thsadila zehnung shulüm, akhudi ihsa akang, ihsa kukhi, müsachehnung thsadale. Abüdongba Jisu Khrista te aro pümnungba, amüsa pümjila pümnung nengdang, ihsa akang mümüsachehpü. Hita du lichonü, khodesü ninglang yanglih müwüchehnung. Atsiba bekhyah la, ihsanü yuchi changdarocho kyo. Khrista-nü ihsa khyang, thsadi arangcheh chehcho yoba jüba. Hütsüla pümji khüdu, nü khyang rungnüm yoba jüba la yang wünung shulüm, nü akang, müsachehnung thsadale. Ihnü, atüzünü, nguchi khüdu, shiki müye, nguchi yaba, kulang, romlang züdu. Hütsü shasha, mümütsa kyaba, ih kyashang yüpkhanglang, hütsü atsalangba. Ih mii mülung yüpnung, chang müzinung, yüpse müzinung, ta akhudi, shiki müye, anyüh khüdu, nguchiba tsü. Atsalangnü, saban yo, mütsa pehba dunü, ih yangtsu kyanü, mahkhanglang kyashangnung, kohle. Hütsüeko ihsa apümnü, ihsa tase müzeh hitoi lipü. Christian kukhi akang khüdu tsü, müsachehpü, Abüdongba, amünyi yang wünung, Tsingrangba shenthen wünung, müsachehpü khanglang, Abüdongba Jisu Khrista te ihsa künyang linung, Abüdongba-nü khyünyüba tsü hütsü. Nye khüdu khyang, yoba jüba, amüsa nguchi. Nye khüdu nengdang, angunung amüsa pümji, ako hütsüla wünung shulüm mükapde adrongbi amünyinü ihsa amükoh ngusohrü. Hütsünü, yangthsaba David-nü, alimih la, changdanung mükohba, lang asang nengdang, yonü lile. Akhudiba, ihnü shitacho münyi, sünüsü hinung mükohba, nünü tronung mükoh, sünangnü tronung mükoh, amung ani jünirü, turü, shangrü müyangrünü hichonung mükoh, ihnü shitacho münyi tsü, ipu tunü bikhonü, tsehnungba, hütsüba münyi pha, mülingcho kyo, khüdesü tula sü mühle. Anyüula, ihnü atsiba bekhyah shitapü, ihnü atsiba bekhyah amünyi nguchipü, hütsü tuepü ih nguchichonü aya, tuepü ih ata hütsü nguchimechorü. Tuepü hütsü thsamechorü ba regret thsa lümthingba, hütsü kyo lümdanüba, lümthingba, apa dusü mühle. Münyi shitako, khu tsibeko, thali ronung mühle, lümdanüba, lümthingba. Atüzünü, atü, zitü, ihnü, nye khüdu, kyaseko. Akola chünye lümthingrüba, ih tuepü kyasechonü ang, so tharang peko. Abüdongrünü, ako thali kangli rosohnung mükohba, nguchimepü, thsamepü. Alongdi müli regret thsaba, lümthingba, hütsü kyo alimih la, khüdesü mühle. Asangula, ihsa adrong, turü jünirü, threlarü süde. Second lanü ihsanü shiki threbere, ihsa lasih thsabere, ihsa longri bere, ta David-nü yoba tsü. Ihnü I münyi shitaba, ninglang yanglih müwüchehnung tsü amünyinü pümdi baba. Hütsü amünyi nyingchonung shulüm ihsa adrongnü dangkhidangnang te nü shiki threnungba, nü shiki shonungba thsachoroh-i khüdesü mühle. Dangkhidangnang te Abüdongba jingte nyitsarü süba tsü hütsü limih shutsa du ho mümüiba yu mah, longrirü mah, yuje mah. Tangi hütsü limih shutsa nengdang du ako hütsü apu abükyü sobeko khodesü müshirüta benung. Ako abinü tu nguchicho hütsü du abi jingchonung. Abi süba tsü, arüh süba tsü, ijü münyi shitanung nengdang mah, ijü ninglang yanglih müwünung nengdang arüh süchoba mah, nyitsarüti. Tangi hila arüh süchola, abi süchola yuje mah, longrinung tsü atsata. Mümüdheba nü shiki longberü, aparü khingchi, aparü phamülingcho mii longri nü shiki shorü tsüo. Hütsü nengdang la khütang müla lasih thsarüba. Tangi hila Bible-nü yoba tsü ihsa parü akang ninglang yanglih müwüchehba mümemi züdunungba wünung nengdang münyi hi du shita yobaba. Hütsüba münyi tsü apüm nyingchoba dunü ninglang yanglih wünungba ire. Ako ninglang yanglih wünungba nengdang münyi nyingchonü, lasih thsanü, phamülingnü, dangkhidangnang te nü shiki müshoba akang adrong lile. Hütsü nü shiki threnung thsachoroh-i khüdesü mühle, münyi mülang chingde ihsa aurüti, ihsa atwarüti, ayarüti, tsuzarüti. Nünüsü nü münyi mülang chingde khütobi nü lasih thsanyang mümüdheba nü shiki threro. Nü shiki threnung thsachoroh-i münyi mülang chingde. Apa khüdesü mühle, ako Bible la yo lile. Hiri apüm tsü ijübanye khingchirüba mah, tangi Abüdongba Jisu Khrista-nü yoba jüba ninglang yanglih wünung shulüm mükaptanung nengdang nü shiki threngre. Amünyi te shitare, yuje tu liro hütsü du nguchingre. Künyangnü lingre ko yodarorüba, ako ihsanü nyichodarorüba. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa apüm münyi la changka müpesoh nyichonü, kukhi apüm shanü akang li, kukhi apüm shanü akang li ayung lirode, amünyi yurü tsü, amünyi kulirü tsü roba mümemi jingcho khanglang alimih la akosha tirarü tsü chonü. Akoti hiba Christian Home Week shomülang tikehnung nengdang Abüdongba Jisu Khrista jingte kukhiti apümnü I mühle ko mükhurangnung, Abüdongba shenthen wünung, ako abi jingte yuje I tase müze, athsanyangnü jinglile yuje ko Abüdongba te yonung. Abüdongba Jisu Khrista te kihchinung. Abüdongba Jisu Khrista-nü ba tsü ihsa nengdang yanglih atsa yoba jüba, ijü ashula thachirüm chirü chinge, ijü yocho münyirü chinge, au ashibanü nyümong mükhu itsurü khode ronungnü angba yingyacho kyo. Abüdongba Jisu Khrista-nü kukhiti yingyaleko. Abüdongba Jisu Khrista-nü khode nünü khimüla roro hütsütade künyangnü tsadi amüla khyünung shulüm rungnüm yobaba Abüdongba-nü ihsa tsiyaleko, yingyaleko. Kukhiti ihsa apümnü rüsa künang khüdi amünyi la sünüsü mümüdheba arüba la ihsa mülinung. Jisu yang wünung, ako ihsa tase müze ihsa münyi apüm ihsanü nyingchonung. Khai, hiba nyizelang Bible ihsa khyang joliro hila khütang tsitsa ihsa apümnü lede khiro yale hila Tsingrangba yunü hütsüeko ihsanü lasih apümnü ko yuti khunü tsame lümba lanü müsachehba lasih ko kih amüsingnü mütsacho afüze Tsingrangba shenthen wünung. Abüdongba shenthen wünung müsachehba, Abüdongba Jisu Khrista yanglih yangchinung shulüm müsachehba künyang longphinü kukhiti apüm wünung khüta atsa ko amüwanung. Hila nengsekhi la yocho kyo. Sürünü ite kihchiro I arüh amünyi thsa lile, ihnü lalingjünung. Akhudiba Johan akhi khüdula khode ihsanü khidhingrünang, sürünü pe khangthunü ite amünyi nyingchoro, ihnü arüh khyang mülang pehjünung. Arühnü shitacho münyiti apüm ihnü müsache pehjünung, ako arüh künyang lisohnung. Münyi nyingchonung shulüm kuthsi pehnung mühle. Abüdongba te phamüling khütoi yoro, amüwanung hütsütoi Abüdongba-nü jürü. Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa kho thingrü, ihsa lümchung apüm tikehjürü. Nü amünyi la hiroh-i tu lide, limih shutsa la amükohnung, ninglang yanglih müjingchonung, hütsü Abüdongba-nü mükhenyerü thsachonü. Abüdongba Jisu Khrista jingte, azikyah kangnü rong, abi shünthanü mii abi amünyi thsarong, ije münyi nyingchong, ako Abüdongba nengla müsaling, Abüdongba-nü khenyeba kukhi tsü hütsü. Christian kukhi khüdu, akang ayung Christian kukhi ko tsi liba, achangka la, amünyi mütsing yang wünung la, akosha tiranung thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa kukhiti, au ata, tsuzarünü nüpa, kula lirü apüm, Abüdongba yanglih yang rosohnung abinü yingyale. Sünü tsüdi, ihsa nyüba müipi, kang müto hiba Christian Home Week rorü tsüo, chakang sü rochiko, turü ko, wala khüdi mülümnung. Adesü aturo mülangtinü dikehba, ala khakhujacho, tsuzarü nengdang, turü nengdang, kurümrü nengdang, yucho nengdang, amülung nengdang, phamüling baba, dangkhidangnang baba, nengsekhi baba, thsange müthsakhang, chenge mükhyükhang, Abüdongba te choda wünung lile. Shomülang ihsa apümnü, kukhi la, tase müze amünyi tu liro, hütsü yangchichehnung mükapnung. Abüdongba te yonung. Ihsa kukhi, ihsanü nguchimüba, thsamüba tsü, parü kukhi yang müwünung, parü mükoshanung ta ija kang, ako ihsa kukhi tu koshanung thsachonü. Hiri tase müze amünyi apüm, Abüdongba te yonung, ako müsachehnung. Ako ihsa kukhi, asi kangchinü, revival amüla, crusade amüla, la zehcho, zehbadunü, amünyi nyingchore. Khüdenang lango thsadi licho la tu, amünyi nyingchoreba yorüba mah, ta hiroh-i bekhyah la. Aparü süsü müzehba. Nührü kukhi müling, Abüdongba Jisu Khrista te, au atanü nüpa, tsuzarünü nüpa, dangkhidangnang khyonü wünung khüta atsa ko amüwanung. Kukhi adrong la, aurüti Tsingrangba-nü notsibeba, ata aya tunü nüpa tsuzarü müling. Kukhi adrong la, aya ata Tsingrangba-nü notsibeba, au tunü nüpa tsuzarü au müling. Kukhi adrong la, au ata turü sobeba, tsuzarü müling, longrinü likhangle. Tange nü kukhi la la pisa limato. Ninglang yanglih yang, nü ni notsiba, Abüdongbarü pümji la, nü nitpü pümsohpapa, Abüdongbarü choir la, nührü tsurü wü pümsohba, chenge, nührü kukhi la, nührü müling, tsuzarü khüdu la müzeh, mahkhang lang, thelarü khürü la müzeh, pümyarü mah-o. Abüdongba Jisu Khrista-nü nührü kukhi hi sheshenü khümcho, arüh liba yang, nowünung shulüm Abüdongba-nü thsadachonü, nü münyi nyingchongre. Sünüsü mümüdheba amünyi. Nührü kukhi tunü ko nü tunü müdheba münyi, Abüdongba te yong, Abüdongba Jisu Khrista-nü. Tsingrangba yula hita yo lile, ih nührü amünyi thsaronung, ko nührü ih amünyi thsarong. Lang mütotanung. Ako, lasih king apüm Khrista khyang khakhu jüjüba. Abüdongba Jisu Khrista yola künyang longphinü, limih nguchiti apüm ako ngunung. Abüdongba Jisu Khrista yang wünung. Ako, Tsingrangbarü amüwanung, khyünge mükhyükhang mülümtho müwajünungnung, ih amünyi thsarong. Amünyi asha khyüsong, amünyi nguchi apüm lanü zaling, ako Abüdongbarü amüwanung khyang ko Bible-nü ihsa te yo lile. Hütsüeko, shangrü atsati, Christian kukhi atsati, ihsa apümnü, wala khüdi, aning tunü, nohlüm kyo khusohnungba mah, tange romang mükhu kukhi la. Sünü nohlüm khyüchehro, abinü pümji nonü, dangkhidangnang yunü baba. Abüdongba Jisu Khrista-nü jolibati, nührü atsingurütinü, tuturü nührü te changda yoro, hütsü aichi. Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm khyünung, shomülang, ihsa thsamücho, ihsanü nguchimücho, nü biakang kukhinü thsamü nguchimücho, ihsanü mülangchingnung. Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsanü yuje la mütsehcho, mülangchingnung. Amülung münyiti mülangchingnung, ako Abüdongba jingte yuje la ako ngunü wünung, müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare, khütoinü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengla mülangchingba dangkhidangnang kyonü hiba shibülung nguchi changkanyüre. Nühnü tu khüroi khenyüro, nühnü tu khüroi Abüdongba te yonyüro, nührü kukhinü Abüdongba jingte tase müze nguchi me thsame licho nengdang, ade hiba yusi yuchiba nührü kala yodang, nührü changdang, ako Abüdongba Jisu Khrista nengla dangkhidangnangnü hiba nguchi changkanyüre. Nühnü hiba yu hita shila nyinung, ako nührü kukhi palu tsü chola nührü changdang, nührünü changdang, ako khüdunü khüdu te münyi nyingchodang, khüdunü khüdu te phamüling yodang, ko Abüdongba te dangkhidangnang dikeh. Amülung nengla ihnü dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Nü yu khüdu yudsirüti kukhiti nü biakangte khütoi nü nyichoko yuchiko. Yuje la ako ngunung la mütsa kyo. Ihrü amünyi la mülinung ta amünyi apüm nyingchoba nü te yuje la tsehnung lasih king nyüba müipi khangtruchang. Ako yuje la nyingchotanü nü nengla nohlüm atsa kyo wünung nünü trong ko rükung. Kukhi khütoi nü biakang khütoi nü nü yu nyichoko. Nyichoko pehnungba mah tange akang la nünü tsü nü nengla nü nohlüm atsa kyo wünung nü sanji hechisohnung nünü trong ko rükung. Adedinü dikehba kukhi dangkhidangnang arühnü kyo dikehde amüiba wa nü arüh te zeling, arühnü züdecho nü yanglichi karole ko arüh khyang nyichehsohng, ako arühnü kihchiba tsü arüh müngucheh ko arüh mülang la tunüsü nünü chodang, ako arüh künyang lisohng nünü trong ko rükung. Nü khehla piyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen.